Disuarakan sesuai, tanyoe tan. Seumayang nam 18 thon ka tinggai, peue that teukarat, takomen gob, tabri masukan, takritik gob. Nyoe na amal matan kitab, bék rugoe tapeuduek acara nyang lagée nyoe, bék hana faedah meusikrek dua, beuna faedah, bék meukheun keu gob. Geupeugah dalam kitab nyan, "La tasyghalu qulubakum bisabbil muluk, walakin taqarrabu ilallah biddu'a sultana." Nyan hadis dari Aisyah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Peue arti teungku meutuah? Bék tapeusibok droe, bék tapeugadôh droe, bék tapeuhabéh watée geutanyoe bisabbil muluk, deungon tacaci peumimpin, raja. Bék, usit peutoe droe keupada Allah. Biddu'a, untuk tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhan, peumimpin lôn hana adil. Neubi beuadil bijaksana, agar kamoe nyoe seujahteura, kamoe hai meutheun lagée nyoe, hana adil." Ya, meunan geuyue, geuyue nyan hadis Nabi. Kon geuyue kheun bui, asée, jén. Enteuk bak saboh watée, bak saboh masa, memang nyoe kon gobnyan tulông, han glah teuh. Itanyoe haba di asée ngon bui teuh kheun. Meucukôp paih, meukarat. Punyueng-punyueng meunyoe ka sakét até dan ureuëng. Maka geupeugah Nabi, bék peuhabéh watée, bék peugadôh droe untuk caci peumimpin. Kiban cit, peutoe droe keupada Allah, meudoa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, neubi beubijaksana, beuadé peumimpin kamoe." Meudoa, kon geuyue kheun asée, kon geuyue kheun bui, tapi geuyue meudoa. Tho peugah Nabi, "Han kupatéh," baca. Sabab ka rekayasa, ka lôn cipta bahan, nyak teuceungang deungoe, meunan hantom deungoe. Nyang meutuléh lam kitab nyang na watée beuet malam Jumat ngon Abu Manan, Ketua MPU Aceh Utara. Watée deungoe baca-baca kitab nyang na nyan, baca u dalam, watée baca u dalam, meurumpok teuh matan, watée meurumpok matan, geupeugét jaroe meunoe lé Abu Manan malam nyan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pakon geukheun alhamdulillah? Treb ka geuhafai, treb ka geupeugah, ka yem ka geusampaikan bak ureuëng, tapi matan nyan hana geutupat lé. Malam nyan meurumpok. Seukira 2020 lé watée nyan. Beuet setiap malam Rabu nyan na beuet bak balai beliau di Blang Jruet, Tanah Luas, kecuali malam Jumat terakhir. Jadi geugeusuek dada, alhamdulillah ka meurumpok. Ka, nyan hadis Nabi. Ukeue nyan lom, i dalam tuléh, meunyoe Hasanul Basri ulama tasawuf, ié nyan laén geupeugah, "Lau alimtu li da'watan mustajabah, la qasastu biha sultana." Geukheun lé Hasanul Basri, seorang ulama tasawuf, "Seandainya lôn teupeue pasti 100%, setiap lôn doa geuijabah, neuteurimong lé Allah Taala, la khasastu biha sultana. Lôn peukhusus ilée doa lôn keu peumimpin, keu raja-raja, deungon alasan, fa inna khairahu amun. Meunyoe gét peumimpin, menyeluruh merasakan kesejahteraan, kenikmatan, kelezatan. Geuyue doa berarti peumimpin nyak gét. Agar geutanyoe gét. Peumimpin hana adé, peumimpin silap, takheun bui, takheun asée, takheun macam-macam. Meutamah gét, sinteuôt. Hang dia teuôt. Ha, nyan baru sibak agam. Nyoe nyoe keu. Kiban. Gét. Han gét. Peureuseh lagée aneuk deukon. Ijih rapor mirah. Watée jak u dayah tan juara. Ikah cit bangai. Abéh péng-péng kèe. Ma, deukon. Hanjeuet lagée nyan. Rhot seumangat aneuk miet. Hana peue-peue. Ayah baroe jih lagée nyan cit. Dudoe ka jeuet keu penceramah, ka jeuet ureueng daimum, lagu, bak dakwah segala macam. Baroe jih ayah hanjeuet cit. Hana peue-peue. Tapi seumangat. Kadang-kadang ngon sikap geutanyoe jeuet ureueng ceulaka. Pula ureueng akan bahagia. Ngon tutoe bahasa geutanyoe cukup menentukan ureueng gét ngon hana gét. Contoh. Toh contoh. Na sidroe ureueng, na sidroe ureueng geujak u meuseujid, tuwoe peulen HP.